Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Okondedwa mbuye akudaliseni madzulo ano. Ndi funso apa lokhuzana ndi nkhani ya Christmas. Kuti kodi nchani. Chodziwika chosatalika nchakuti ndi chipembedzo chimene chinabwera ndi anthu osapembeza Mulungu. Mwa njira ina ndi chipembedzo cha anthu amene amapembeza Satana. Anthu opembeza ziboliboli, anthu opembeza zinthu zowumba, zinthu zimene zili ndi matanthauzo a chipembedzo cha mafano. Sindingayifotokozere moyikumba kwambiri Christmas iyi, chifukwa ndikusoweka kuti ino ndikamayankha ndikhale kuti ndikuyang'ana mbiri imene anthu ali nayo yakuti kodi Christmas inayamba bwanji. Koma ndingotenga nusu la chionedwe cha chipembedzo cha Satana mu mndandanda wa maholiday, mu mndandanda wa zikondwerero zimene zili ku dziko lapansi. Ine ndikupasani mndandanda wa zikondwerero zitatu. Chikondwerero choyamba ndi chimenechi cha Christmas, ndi chikondwerero cha Satana chimene chinakhuza zipembedzo ku dziko lonse lapansi, ndipo anthu onse opembeza anachijoyina. Koma chipembezochi ndi chipembedzo cha Satana. Ife ku chipembedzo kwathu amatiuza kuti amayi amene amanyamula mwana ndi Christmas ndi Semiramisi, komanso mwana amene amanyamulidwa m'manja ndi Tamuzi. Choncho chipembedzo chimenechi amanena kuti ndi chikondwerero chimene chinafika pokokomezedwa kwambiri ndi anzathu a chipembedzo cha Chikatolika, chifukwa iwowa anatenga za chipembedzo chathu chakale cha Sataniki zopembeza mafano akalekale kudzayimikanso nyengo yathu. Christmas ndi chipembedzo cha mafano, ndipo zinthu zonse zimene zimachitika pamene pacha ndi za mafano zokhazokha. Pofunanso kuyankha funso limeneli limakoma kwambiri kuti munthu kumuyankha pomwepo, komanso pamene kuphunzitsa pa phunziro limeneli mukhale ndi zinthu zogwirika zimene mungamaonetse, ngati Christmas tree muzimuonetsa, malaiti muziwaonetsa, makandlo muziwatchula kutanthauza kwake, zovala muzizitchula, ma red white amene amaoneka pa Father Christmas, zonsezo muzizilongosola. Zonse zili ndi kalongosoledwe komveka bwino, koma mwachidule chipembezochi ndi chipembedzo cha Satana. Pamene chifunso number 2, Mother's Day nayonso ili mu gulu la chipembedzo cha mafano. Ili motere ndi imodzi mwa holiday zimene zili zosavomerezeka pamaso pa Mulungu. Ndikuzinena ine lero lino kuti ndi zosavomerezeka pamaso pa Mulungu, chifukwa ndapeza kuti anthu a Mulungu amapanga nawo chinthu chimenechi, nachonso chili ndi koyambira komanso chili ndi kumene chikuthera. Kotero kuti mu ulemerero watsopano wa boma latsopano limene Satana Njerekezi alitsegulire posachedwa apa, mudzaona kuti holiday imeneyi idzalesedwa, sidzakhalaponso akadzakhala pa mpando mwini wake pamodzi ndi ziwanda zace ku dziko lapansi. Tilinso ndi holiday ina imene ichatima icha kuti Easter. Imene janso ili ndi chiseri kwake kulinso chipembedzo cha mafano chimene dziko ilo tinali amatifotokozera momveka kunena kuti ndi chipembedzonso chimene chili chosagwirizana ndi cholinga chimene timakokomezera kuti tikukumbukira kufa komanso kuuka kwa Ambuye Yesu. Chipembedzo cha Satana amanena kuti ndi chinthu chobisika chimene chinabisidwa kwa Akhristu. Nawo leronso sindikufotokozera ndondomeko wa chinthu chimenechi ayi,
koma ndikungonena kuti ndikungotchula ma holiday, sindikufotokoza detail wake kuti chinaipa apa chinalakwika apa, koma ndikungofotokozera detail. Ndikuti tili ndi ma holiday atatu pamene ndatchula. Kuonjezera pamenepo tili ndi holiday imene inakhazikitsidwa ku malaiko imene imatchedwa kuti Valentine Day. Nayonso ndi holiday ndi kupuma kumenenso kukulumikizana kwambiri ndi chipembedzonso cha Satana. Nayonso Valentine Day ikufunika kuyitambasula bwino kuti muimvese kuti kodi inayambira kuti, ikupita kuti, nanga ndi chani. Timene katikatimu timakaona kuti muli God of Love amene zina lake ndi Venus, komanso timaona God of Colors Asima Bemoti, komanso Neligad amene amaonekera mkatikati mwa maunifomu mwa kalala imene imatuluka tsiku liti limeneli. Ndipo ndani anayipanga kuti ikhale yokhazikika? Mphamvu zinachokera ku Rome, mphamvu zinachokera m'manja mwa Roma kukakamiza maiko kuti imeneyi ikhale holiday yovomerezeka, anthu adziyilambira. Tsono tikupuma maholiday amenewa nachonso ndi chipembedzo pachokha chimene anthu timapembeza koma inakefe tisakudziwa. Tioneseseni akanena kuti lero kuli Valentine Day ndi holiday, ana Mulungu tipeze chochita, tipeze chogwiragwira kuti tisakhale ngati tikuyivomera kuti ndi holiday basi kungotandala pa khomo basi osapanga kena kalikonse ngati kuyilambira nawo. Nkhani ndiyo sausa kwambiri kuti anthu inde tikhoza kunena kuti Christmas tibe nayo ntchito, koma pa tsiku limeneli tizapezeka kuti pali china chake chimene ifeyo tikusonyeza kuti tajoyina tapembeza nawo mbali ina kapena mbali inayi. Choncho maholiday okhala ngati achikhristu komanso aboma ambiri mwa iwo ndi obwera pa zikondwerero za chipembedzo cha Satana ndi Yerekezi. Mutha kuona kuti kupatula pamenepo ndikuti tilinso ndi maholiday ena amene angokhazikisidwa ku dziko lapansi ndi anzathu achipembedzo cha Illuminati. Mukudziwa inu kuti tili ndi AIDS Day, mmenemu pang'ono ndi pang'ono padzakhala tsiku lokondwerera matenda a AIDS, kulambira. Chifukwa mukati muime mama onse mpaka madzulo musagwire ntchito, ndi order imene ikuchokera ku mdima kubwera ku dziko lapansi kwalamula anthu kuti musachite chakuti. Amene musakuchita nawo mumakhala kuti mukuthandizira chipembezocho musakudziwa inu eni yake. Choncho ndikulekereni pamenepa okondedwa poyankha funso limeneli. Taula ndaniso kachiwiri atsogolera athu ataibu timafuna mutithandizire ku mafunso ena amene anthu aku group imene akutsatirani wachidwi komanso amene akutsatira maumboni anu. Pali amayi ena anafunsa funso lokhudzana ndi zikondwerero za Christmas komanso New Year ma Valentine. Kodi ngati Akhristu mutha kuti unikira motani pa nkhani okhudzana ndi zikondwerero zimenezi? Kodi ngati Akhristu ena umasangalira nawo ma Valentine, ma Christmas, ma Happy New Year, inu mukudziwapo bwanji kutengera pa kumbuyo kumene munalili ku chipembedzo cha Satana mumadziwapo zotani? Tithandizireni kuti anthu tapatse yankho loyenerera zikomo. Mpingo mwina kuyankha kwa pamenepa ndayankhapo mobwereza kwa anthu angapo amene akhala akufunsa kotero kuti mwina chizazungulira kuchina ndikukapezekaso kwina china koma chikupereka yankho lomwelo lofanana. Ma holiday amitundu yambiri ku dziko lapansi ndi miyambo imene inayamba ndi anzathu opembeza Satana amene amapembezanso milungu yosapuma ya ku dziko lapansi, yosema, yopachikidwa, yokumbidwa kapena yokhala m'madzi. Chinali chikhalidwe cha anthu anzathu akale kusema zinzake za mulungu, milungu yooneka ndi maso imene m'masiku akamapita amayipatsa madeti, miyezi ndi nthawi
yoti idzikondwereredwa. Choncho Christmas mosayifukula detail ndi chipembedzo cha mafano chimene ife tili ku chipembedzo cha Satana. Amatiuza kuti pali Semiramis, pali Tamuzi, amene amatifotokozera kuti Tamuzi ndi mwana, pamene Semiramis ndi amayi, amene zipembedzo zina timawamva kuti amayi a Mulungu. Kapena tikamadusa m'machali chimwina ngati mchikatolikamo timapeza aumba chiboliboli cha mzimayi atanyamula mwana m'manja. Zinalinso choncho kalekalero zimene zayenda mpaka na lero, ndipo adazipasa nthawi ndi miyezi yoti zizipembezedwa ndi kulambiridwa. Choncho Christmas ndi chipembedzo cha mafano. Ndadula kufotokoza ndondomeko yake kuti inatani inayamba bwanji inalowera kuti. Sitikungobwerera pa Christmas pokha, tilinso ndi Mother's Day, nachonso ndi chipembedzo cha mafano. Chipembedzo chimenechi chinkayenda limodzi ndi Hanukkah, amene anali mulungu wana mfedwa, mwini wake wa zovala za black pamaliro, amene anayambisa kuti munthu akafa azivala zakuda. Mzimayi uyu wotchedwa Hanukkah pamanda pake atamwalira pankakapezeka mphaka wa black, ndipo pofuna kumkondwerera Hanukkah mwambo wovala zakuda pamaliro unayamba. Komanso tsiku lokondwerera mayi obereka linataninso linayambanso. Chinali chikhalidwe cha anthu akunja. Sipokhapa tilinso ndi holiday imene inabweranso ya kuchokera kwa mulungu wa mafano otchedwa Venus, god of love, imene munthu wina amene anali mkatolika otchedwa Valentino adayamba kulilemekeza tsikuli ndi kulikhazikitsa mu dzina la Valentine ngati tsiku la chikondi. Linali bwanji tsiku limeneli? Kumbuyoko linalipo. Ndi tsiku limene zikondwerero zachigololo, ziwande zachigololo zimabwera panja kuzachita celebrate. Tsiku ili kumakhala kudula macheni agalu, anthu amapita kukayenda mchisembwere chodesa nkhawa kuposa tsiku lililonse koma la Valentine mu dzina la chikondi. Safu sana ngakhale nyale ya nsanje imazimitsidwa. Munthu suchitanso nsanje kuchitira mkazako, umamulola apita akayende nokumufunsa, iwenso umapita nokutaniso nokufunsidwa. Tsiku limeneli linakhazikitsidwa ku dziko lapansi, ndipo anayamba kulivomereza anzathu achipembedzo cha chikatolika ndi kuliyika kuti lidzakhale tsiku la holiday limene linayamba kukhazikitsidwa, ndipo holiday inakwana. Tikuyenda m'masiku a holiday wa pakadali pano akutinyengerera kutiponyera Black Friday, imene sinafike pa holiday koma idzakhalanso holiday kutsogolo kwa nthawi. Choncho maholiday ambiri ku dziko lapansi ndi masiku achikondwerero cha milungu ya mafano. Kuopsa kwake ndi kuti ziwanda ndi mizimu imeneyi imafuna kulambiridwa, ndiye imalandira ulemu kwa anthu amene akupuma pa tsiku limeneli. Ndichenjeze kuti New Year kaya ndi Christmas akati lero kuli holiday ndi maholiday ena onse ngati mmene achipembezo gulu la chipembezo cha Satana la Opus Dei lidaponyera ku dziko lapansi Edzi Day, imene pang'ono ndi pang'ono lakhala tsiku la chikondwerero. Kuli gulu la anthu a milungu yosiyanasiyana analisonkhanitsa pamodzi, ndiye zimene timapanga ma events amene amachitika ku dziko lapansi anapezera masiku awo okondwerera. Zimene mu New World Order
zidzaphuka zimaholiday zina zimene sitikuziziwa kuti milungu ija ilambiridwe poyera. So pano akutiponyera pang'ono ndi pang'ono milungu yosiyanasiyana kupyolera m'maholiday. Chimachitika ndi chani? Ndibwerere mukapuma tsikulo kuti lero ndi tsiku la Valentine kulibe ntchito, inu anzanga akhristu pezani china chake chochita. Musatokhala pa mpando basi nenga kupuma kuja kototi ya koma anthu ndiye mukupumula, kuli ngati mukulambira nawo mukulemekeza nawo tsiku limene. Tiyeni ife tizikhala ngati tikuliswa ngati mmene mzanga wa Seventh Day amaopera kuswa Sabata. Ndi bwino tsiku la holiday za chikunjazi tizikhala ngati taswa Sabata, pamene akuti tisapume ife tipume, ife tizigwira ntchito. Chifukwa Satana wabisala mu ulemu wa silent umene tsiku lija kukakhala zii iye amatindalambiridwa. Ndiye zinthu zija kupyolera m'maholiday aja mamembala ambiri amajoyina, ndipo Satana amatha kulandira ulemu ngakhale kwa anthu opemperanso amene akulilemekeza kwambiri tsiku lija lopuma lija. Ambuye akudaliseni.